Nyob zoo ntawm cov kwv tij neej tsa sawv daws, qhov xov xwm no kuv yuav tham li me me tab sis nws yuav muaj zog. Hnub no xov xwm tawm me ntsis hais txog President Donald Trump yuav rov qab los ua ປະທານາທິບໍດີ ຊຸດເປັບ tom ntej no, es yuav ua tshaj li ob xub, tshaj li lwm tus president tag nrho nyob rau hauv keeb kwm Amelikas uas txij hnub koj thiab kuv peb yug los peb tau pom no na. Es nej cov tsis nyiam Trump no los npaj mloog, nej cov nyiam nyiam Trump no los npaj npuaj teg, ok. Nws zoo no, lawv hais tias nyob rau hauv Amelikas nim no txoj cai lawv ratify 1951 los tag nrho ntawm cov state ntawd uas yog lawv hu hais tias ມາດຕາ 22 nyob Amelikas teb no mas nws muaj lub hau, nws muaj tshooj vauj, nws muaj qhov tsis zoo ntawd na. Txhais tau hais tias tsis xam maj yuav kaw lub qhov rooj rau Donald Trump los ua nom no. Es kuv qhia nej li ntawd, vim li cas, vim li cas, vim li cas na, kuv qhia nej li no, nej puas nco qab nyob rau Amelikas keeb kwm na, ປະທານາທິບໍດີ Roosevelt na, ສະໄໝສົງຄາມໂລກຄັ້ງທີ 2 nyob rau tsov rog ntiaj teb zaum ob na, nej puas nco qab na? ປະທານາທິບໍດີ Roosevelt ສາມາດ ua nom tag plaub ສະໄໝ plaub ເທີມ lawm, ua txog hnub nws tuag kiag na. Ces tam sim no Donald Trump qhov ຍຸດທະສາດ thiab qhov ແຜນການ ces ua nom kom txog hnub tuag kiag no los mas na. Es nws tsis yog ua ob ເທີມ li nej xav, thiab tsis yog ua peb ເທີມ xwb, yuav ua ເທີມ thib plaub ntxiv thiab na, yog kuv predict tsis yuam kev na. Ces aib Trump no haib na, pab thaub Trump no keej na, nab thwm keej kawg mus deb lawm. Nws muaj qhov phem qhov zoo nyob hauv. Nej puas paub na, President Roosevelt ua nom thaum lub 3 hlis ntuj vas thib 4 xyoo 1933 ntawd los mus txog ntua rau lub 4 hlis ntuj vas thib 12 1945, nws ua nom tag nrho yog plaub ເທີມ. Ces lawv thiaj li los mus ratify ib tsab cai, tab sis lawv lam ratify, lawv lam sau ມາດຕາ ກົດໝາຍ xwb, lawv sau tau tsis khov na. Qhia nej paub na, vim li cas, vim li cas, vim li cas es President Roosevelt thiaj li tau los ua nom ntev tag npaum li ntawd? Vim li qhov vim na, vim li no na, ib, nws ua nom ncaj rau the Great Depression, es nws los mus kho the Great Depression nyob Amelikas teb no, ces pej xeem nab thwm nws thiab nws kho tau na. Piv xam li ntawd na puas yog? Ces thaum nws kho tau qhov no xwb ces dab tsi ntxiv thiab, tib teg ສົງຄາມ na, ສົງຄາມໂລກຄັ້ງທີ 2 ເກີດຂຶ້ນ kiag thiab ces nws thiaj tau los ua ເທີມ 2 ເທີມ 3 ເທີມ 4 tib si. Ua nom tsoom kuaj mus txog kiag hnub nws tuag, nws tuag kiag lub 4 hlis ntuj vas thib 12 xyoo 45. Nws yog tus ປະທານາທິບໍດີ kawg nkaus, yog tus thib 32 nyob Amelikas teb no. Thaum nws tuag na nws yog tus nab npawb 32 nyob Amelikas teb no. Nws ua nom tau plaub ເທີມ lawm. Es tam sim no Donald Trump los ua dab tsi, nej ntsia zaj dab neeg ces toom kas na. Tam sim no peb tsis yog the Great Depression, tab sis peb yog the Great Debts, nuj nqi thuam huam nyob Amelikas teb no 30 trillion tawm na. Ces tam sim no Trump thiab Elon Musk nkawd muab AI coj los khoo, Trump xaiv tus tib neeg keej tshaj plaws nyob qab ntuj khwb no los nrog Trump hauj lwm os. Es los mus khoo tag nrho cov nuj nqi txiav no pem txiav no nrad, muab ntiaj teb do li ub li no ua kom tsuav America first thiab America yeej. Ces tam sim no na yog lawv txiav tau cov nuj nqi tas, Trump nkawd kho tau qhov no tas ces Roosevelt tau ua nom ntxiv vim yog nws kho the Great Depression. Donald Trump yuav tau ua nom ntxiv vim yog nws kho the debt, nuj nqi lawm. Es puas caum kas, puas yog ib tug lav xuj? Yes! Nyob ntawd na tus lab qhov na, koj yuav ua tsov ua rog thiab koj yuav ua xoom khav dab tsi los nws muaj ib tug mej bom nyob, nws muaj ib tug idol nyob ntawd na, ces Trump idol Roosevelt npam ntawd na. Ces toj pais dab tsi? Trump hais Panama, Trump hais rau Greenland, Trump hais rau Canada, hais rau Mexico li ub li no thoob plaws qhov no, ntau tsav ntau yam puas toom nrog qhov Roosevelt ua tsov rog zaum ob thiab? Toom kas tib yam nkaus. Tag nrho tib si xav lub los mus, Trump muaj ua kaj yuav tau los ua nom xub peb thiab tseem yuav ua xub plaub thiab ua txog hnub Trump tuag kiag. Txhais tau li cas? Ib xub no yog 4 xyoos, Trump ua plaub xub ces 16 xyoo na. Nej txhob pab mas ib Trump na, qhov no muab tham rau nej mloog li ntawd. Npaj txuas ntxiv rau tag kis no kis kuv mam los tham tau, ua tsaug na.